Алматы көшелерін қараусыз қалған күре аралады. Жалғыз жүрген қодықты бүгін алматылықтар қаланың әр аумағында байқаған. Бұл туралы әлеуметтік желіні қолданушылардың бірі өз парақшасында жазыпты. Әзірге бұл жануардың қайдан жүргені және егесінің бар жоғы белгісіз. Әлеуметтік желідегі қауым кішкентай күренің саяхатын сансаққа жүгіртіп әзіл оспаққа айналдырып жіберді. Бір нәрсе анық, көше аралаған қодық алматылықтардың көңілін көтеріп, дүйсенбідегі жұмыс жүгін жеңілдетіп тастады.